Bonjour, aujourd'hui nous allons lire un livre. Nous allons lire une histoire de Bambi. Bambi grandit. Allez, c'est parti. Bambi grandit. Pampan, le lapin, est tout excité. « Ça y est, c'est arrivé !» s'écrie-t-il. « Le nouveau prince est né. » Le nouveau prince est né, reprend la chouette, perchée sur une vieille souche d'arbre. « Où est-il ?»« Vite, allons tous ensemble le voir. »« Suivez-moi !» crie Pampan. Tous les animaux s'élancent derrière Pampan. Rapide comme le vent, il fonce à travers bois pour voir le prince nouveau-né. Au fond d'un fourré, les animaux trouvent le prince blotti contre sa mère. Le jeune faon, à la robe tachetée, les fixe de ses grands yeux tout étonnés. Puis, lentement, il tend ses pattes de devant et commence à se lever. Mais ses jambes se dérobent. Il glisse. Le jeune prince tombe sur le ventre. « Il manque un peu d'équilibre, non ?» demande Pampan à la mère du faon. « Il n'a pas tellement l'air d'un prince. Comment allez-vous l'appeler ?»« Je l'appellerai Bambi, » répond la mère. Le faon se dresse à nouveau. Cette fois, il tient sur ses jambes. Sa mère le regarde fièrement. Quand vient l'été, Bambi est assez grand pour marcher avec sa mère. Ses jambes sont plus longues et plus fortes. Tandis qu'il se promène sous les grands arbres, Bambi regarde autour de lui. Bientôt, Bambi arrive dans la verte prairie. Il y trouve Pampan, qui joue avec ses sœurs. « Viens, Bambi, dit Pampan, saute ce tronc d'arbre avec moi. » Bambi essaye de sauter de toutes ses forces, mais il trébuche et tombe sur le menton. « Je crois que tu as besoin de leçons de saut, remarque Pampan. Ne t'inquiète pas, bientôt tu sauras le faire. » Pampan emmène Bambi dans un champ couvert de fleurs. Une chose noire et blanche pointe son nez au milieu des fleurs. « Est-ce aussi une fleur ?» demande Bambi. « Une fleur? Mais non !» s'exclame Pampan. « C'est une moufette. »« Tu peux m'appeler Fleur si tu veux, » dit la petite moufette en grimpant sur un rocher. Tandis qu'il bavarde, une créature aux ailes jaunes se pose sur la queue de Bambi. « Regarde, dit Bambi, quel bel oiseau !»« Ce n'est pas un oiseau, explique Pampan, c'est un papillon. » Bambi est si heureux qu'il se met à courir. Soudain, il arrive devant une mare et regarde dans l'eau, ébahi et curieux. Voici un autre faon là, en bas. Lentement, il se penche pour embrasser le faon. Brrr, que l'eau est froide. Il secoue la tête pour se débarrasser des gouttes d'eau. Puis il regarde à nouveau dans la mare. Il voit maintenant deux fauns. Qui peut bien être le second? Le deuxième faon est tout près de lui et lève une patte en l'agitant vers Bambi. « Mon nom est Faline. » Bambi s'approche de Faline et il se frotte le bout du nez. « Je parie que tu ne m'attraperas pas, » s'écrie Faline. Puis elle s'élance et Bambi la poursuit. Le jeune prince s'est fait une nouvelle amie. Mais les jours passent rapidement. Voici déjà l'automne. Bambi part en promenade sur la colline avec sa mère. L'air est frais et les feuilles sont devenues rouges et oranges. L'hiver approche, explique sa mère. Bientôt, les arbres n'auront plus de feuilles et les chasseurs vont arriver. Puis Bambi a une étrange et merveilleuse vision. Là-haut, sur le plus grand rocher, se dresse un cerf majestueux. Il a d'immenses bois qui se déploient de chaque côté de la tête. Le cerf reste là, à regarder Bambi. « Qui est-ce » demande Bambi. « Et pourquoi me regarde-t-il comme cela ?»« C'est ton père » répond la mère de Bambi. « Il est très courageux et très sage. De tous les cerfs de la forêt, aucun n'a vécu aussi longtemps que lui. C'est pourquoi on l'appelle le grand prince de la forêt. » Tout à coup, on entend un énorme bang. Les oiseaux s'envolent en piaillant. Écureuils, moufettes, lapins et autres animaux s'enfuient en tous sens. « Qu'y a-t-il, maman ?» demande Bambi. « Que se passe-t-il »
Vite, Bambi, suis-moi, répond sa mère. Nous sommes en danger. Des hommes sont dans la forêt. Cachés dans un fourré, ils se sont couchés et ne font plus aucun mouvement ni aucun bruit. Juste derrière le fourré, il y a 2 chasseurs avec leurs fusils. Quand un homme vient dans la forêt, il faut toujours te cacher, murmure la mère de Bambi, car alors nous sommes tous en danger. Un matin de grand froid, Bambi se promène avec sa mère. Le sol est recouvert d'une fine poudre blanche. « Maman, quelle est cette matière blanche ?» demande Bambi. « C'est de la neige, » dit sa mère. « L'hiver est là. » Alors Bambi, dit Pampan, « Que dis-tu de cette mare maintenant ?» Bambi regarde l'étang gelé d'un air étonné. « Qu'est-il arrivé à l'eau » demande-t-il. « On dirait qu'elle est couverte. »« C'est de la glace, » explique Pampan. « Elle est assez solide pour que l'on marche dessus. Suis-moi » Bambi suit Pampan sur la glace. Ses pattes glissent d'un côté et de l'autre. « Te voilà à nouveau tout tremblant » s'exclame Pampan. Le petit lapin lui saisit les pattes de derrière et essaye de l'aider. « Ça glisse » dit Bambi. Les jours ont passé, la neige a disparu. C'est de nouveau le printemps. Bambi devient plus fort et plus grand. Les arbres ont des bourgeons et l'herbe recommence à pousser. Fleur la moufette est mère d'une nouvelle famille, ainsi que Madame la Caille. Bambi est descendu jusqu'à l'étang pour voir si la glace était encore là. Pampan est assis sur un tronc creux. Bambi penche la tête et regarde dans l'eau. « Je vois un cerf, là, dans l'eau !» s'écrie-t-il. « Il a des bois. » « Ce cerf avec des bois, c'est toi, Bambi, dit Pampan. Tu as grandi pendant l'hiver. » Bambi est si fier de ses bois qu'il s'en va les montrer à Faline. Mais Faline a rencontré un autre jeune cerf. « Bonjour Bambi, dit-elle. Je te présente Rono. » Bambi est furieux. Pourquoi cet étranger est-il sur son territoire? Et puis, sans même l'avertir, Rono abaisse ses cornes et charge Bambi. Mais Bambi se dresse sur ses pattes et donne un coup de sabot à Rono. Il le pousse du talus dans la mare. Puis Bambi revient vers Faline. Bambi, très fier, emmène Faline dans la prairie. Tandis qu'il lève les yeux vers le pic rocheux, il voit son père qui le regarde. Le vieux cerf, le grand prince de la forêt, contemple Bambi d'un œil admiratif. Son fils, le jeune prince, a prouvé qu'il était courageux. Bambi a grandi. La fin.